Bwalo la milandu la Senior Magistrate ku Lilongwe lapereka belo kwa anthu 11 omwe akuganizira milandu yakuba mopseza komanso kuononga katundu mwadala. Anthuwa ndi Bruno Munlo Makina, Eric Pakamisa, Alfred Kadula, Dave Malamula, Joseph Tiribe Gideon, Isa Saidi, Rogers Fakiri, Lamek Mandua Nkasa, Lester Kanjunga, Howard Anusa Kadango ndi Alexander Mavuto Njuchi. Ndipo anthu amenewa atakhala tikuwaona mbuyomu akuyendera ku Khothi ndipo wamanga akakhala kuti awamasula. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tiye tikhale limodzi pamene tikhale tikupasirani satani wa nkhani yonse. Poyamba tiye mitu yake. Boma lakhazikitsa mfundo zatsopano zothandiza kusamalira chuma cha boma. Dziko la Malawi likuchita nawo msonkhano ona ntchito za chitukuko chosiyanasiyana wa Second World Summit for Social Development ku Doha mdziko la Qatar. Ndipo alimi mdziko muno awalimbikitsa kuti atsatire uthenga oyenera okhudza momwe mvula igwere chaka chino omwe amapereka ndi anthambi yona zakusintha kwa nyengo. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah SC atsindika zogwira ntchito limodzi komanso kupitiriza kukhazikitsa ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kufuna kuthandiza anthu omwe ali ndi ulumali kuti azithandizika pa ntchito za chuma. Dr. Ansah ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la Hope for the Blind linali ndi mwambo okhazikitsa ngati kazembe. Amakhazikitsa iwo ngati kazembe wa bungweli. Charles Wahara wadza ndi nkhani yonse. Mawage atapatsidwa dindo kazembe wa bungwe la Hope for the Blind. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Maim Ansah SC anati nthawi zambiri anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana amayang'aniridwa pansi koma ali ndi kuthekera kuti akhoza kuchita zinthu m'magawo osiyanasiyana zomwe zikhoza kuwathandiza m'madera awo kuti akhale anthu othangatiridwa m'magawo osiyanasiyana kuphatikizaponso pa chuma. Iwo apereka ndalama zokwanira 500,000 kwacha kuti zithandizire bungweli makamaka kulipirira sukulu ana osiyanasiyana omwe bungweli limasamalira. Alex Majira ndi mmodzi mwa akuluakulu kofesi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Zimene achita Vice President lero kuwavomera Hope for the Blind kuti akhala patroni wawo ndi zinthu zofunika kwambiri, ndipo ngati ife abungwe anthu amaulumali osiyanasiyana tikuwathokoza chifukwa cha zinthu zimene iwo achita lero. Ntchito imeneyi ithandiza kuti azitha kuwapezera mafunding kudzera kwa anthu komanso magulu osiyanasiyana. Ndi chofunikira kwambiri chifukwa nthawi zina anthu amakonda kuthandiza akaona kuti pali munthu wina wake wamkulu wagwamo. Ndi kuti ndi chikhulupiriro changa kuti anthu amenewa komiti imeneyi gulu limene lithandizidwa mu ntchito zawo zosiyanasiyana kudzera mwa Vice President. Ndipo mmawa ake nkhala pa mpando wa bungwe la Hope for the Blind Hastings Bwande ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kamba ka thandizoli, ndipo ati thandizoli lifikira ndi kuthandiza ana omwe ali ndi maulumali m'magawo osiyanasiyana kuphatikizaponso maphunziro. Choyamba ndina kuthokoza kwa olemekezeka Vice President chifukwa sikale limene tinapempha kuti aganizire kukhala kazembe wathu koma kuti achilandira mwansanga komanso sati kuchilandira mwansanga kokha komanso kuchitapo kanthu. Ife kwathu ngati Hope for the Blind ndikuyamika kwambiri. Monga ndanena bungwe linapangidwa register kalekale takhala tikupempha anthu ambirimbiri odziwika m'Malawi muno kuti akhale akazembe athu amangoti andalandakata akatero basi zatha samatiyankhaso. Malingana ndi abwande Hope for the Blind inakhazikitsidwa mchaka cha 2005 ndipo pali chikonzero choti afuna apeze ndalama zomwe cholinga chake nkumangira ofesi ya bungweli. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Boma lati liyesetsa kugwiritsa ntchito ndalama zochepa pamwambo wokumbukira komanso kulemekeza asilikali omwe anamenya nawo nkhondo ya pa dziko lonse omwe uchitikira mulungu likudzali. Poyankhula pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe, mneneri wa boma Shadrack Namalomba ati mwambo uchitika mzinda ya boma mu mzinda wa Zomba, Lilongwe komanso Mzuzu.
wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah adzayimira Professor Arthur Peter Mutharika pamwambo wa ku Lilongwe, pamene wachiwiri wina a Enoch Chihana akatsogolera mwambo wa ku Mzuzu, ndipo a Mary Navicha nduna yona chisamaliro cha anthu ndi omwe akatsogolere mwambo wa ku Zomba. Anamalomba ati mtsogoleri wa dziko lino wachita izi pofuna kugwiritsa ntchito ndalama zochepa pamwambo wolemekeza asilikali omwe anamenya nkhondo kuti dziko lino likhale pa mtendere omwe anthu ali nawo lero. Kuti ufulu umenewo tizitha kumapanga ma business, tizitha kumapanga zinthu zathu mmene timakhalira Malawi muno kumasangalala ndi ufulu umenewo. Anthu amene anamenyera ufulu ndi anthu amenewa, ndiye ngofuna ndithu tonse tibwere pamodzi ndi kuwathandizira. Pamwambo umenewu ndingonjezeraponso kuti a president ndi amene akathanso kutuluka ndi kukakhala nawo mwina mwake popeza kuli malo atatu amene akonzedwa kuti mwambo umene ukakhalepo ku Zomba, kuno ku Lilongwe ndi ku Mzuzu. Iwo achinakomera kuti ayi malomo kuti popeza kuti ino kumalawi kuno tini mavuto azachuma padakali pano, ndi ananena kuti ineyo ndisatuluke chifukwa iwo aja akatuluka mmaona zimene zimachitika kumene kucha, ndiye kuti ino kumakhala anthu ambirimbiri otuluka, security, anthu othandizira, ndiye kumakhala ngati kuno akamatuluka chonchi chaso kumakhalanso ndalama zikutuluka, ndalama zikugwiritsa ntchito. Ndiye malomo tino tipange mwambowu koma tisaononge ndalama, tikhalenso kuti ndalama zimene tizisunge kapena tizigwiritsenso ntchito kumalo kumene kukufunika kwambiri. Panopa ndi nthawi yoti chimanga chikugulidwa anthu adye kuli njala, pali zambiri zimene zikuchitika zikufunika kuti ndalama zikhale zopezeka. Ndiye momwe tino ndalama zisaonongeke, ananena kuti yayi ineyo sindipita, mundilole inuyo a vice president Mai Jenias pitani mukakhale ku Lilongwe mukandiyimirire kumeneko, inuyo Mai Navicha a MP mupita a minister mukakhale kuti ku Zomba mukandiyimirire, inuyo a second vice president a Enoch Chihana mupite ku Mzuzu mukandiyimirire. Ndiyeno ndimeneno zinthu zake zakhalira kuti no a president satuluka koma dziwani cha Malawi kunena kuti a president ali patsogolo kutsogolera tonsefe kuti tikathandizire kuti no tipeze no zosowa zimene amene ma veterans amene akukumana nazo kuti tonse tikathandizire mmene tingathandizire. Mkulu wa bungwe losamalira komanso kutolera thandizo la asilikali omwe anapuma pa ntchito ndi a Henry Odelo. Ena linkothekera akumapanga ma business awo afuna mwina akhale kuti independent paibe chovuta azipitiriza moyo wawo umenewo, koma chachikulu tikuonesesa anyamata amene akuvutika kwambiri, asilikali amene akuvutika malocation osiyanasiyana mdziko mwathu muno, ena ali m'mamidzi. So pension imene amalandira mwezi ndi mwezi sikukhala yokwanira kuthandizira umoyo wawo, poona kuti ndalama imene sikukwanira ndi zofuna zawo mmoyo wawo. Ndiye ndithokoze kwambiri kwa onse amene akuzipereka pa nyengo ino. Ndithokoze a media, pitirizani kubweretsa uthenga kupititsa uthenga pasogolo, anthu azizindikira ufulu umene tili nawo pakali pano unabwera chifukwa chokuti asilikali athu ambiri anataya miyoyo yawo kuti zikhale ife ndi mtendere pakali pano, komanso asilikali athu akugwira ntchito yayikulu pakali pano amene akugwira ntchito mu Malawi Defense Force. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa banki lalikulu pa dziko lonse la World Bank oyang'anira madera akumwera ndi kummawa kwa Africa ndi Ahmed Diop akuyembekezeka kufika mdziko lino kumapeto a sabata ino. Malinga ndi kalata yochokera ku banki, a Diop akafika adzakumana ndi President Mutharika, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah, komanso nduna yona zachuma a Joseph Mwanamveka ndi akuluakulu ena aboma. Misonkhanoyi ndiyotsindika kuti World Bank ndiyokonzeka kuthandiza dziko lino pamene akuluakulu aboma akubwenzeretsa chuma mchimake. Kubwera kwawo kwadza pasanathe sabata ziwiri Mwanamveka atauza Malawi zakubwera kwa a Diop. A Vice President bank yazikulosera pansi amati World Bank ndi Ahmed Diop akubwera weekend iyi afuna kuza kumana ndi a president athu Professor Peter Mutharika. Kubwera kwawo kusatira meeting yomwe tinali nawo titapita ku annual meetings chifukwa tinakakumana ndi IMF, tinakakumananso ndi a president omwewa a vice president wa
komwe atatifunsa president ati kuti tipite ku IMF and World Bank. Anatiuza kuti tikaonane nawo World Bank tiwauze mavuto athu. Komanso kwauza kuti kuli boma la Nyuwani lomwe kusogozedwa ndi Professor Tape Mtarika iwo ndio konzeka kuti afuna konza economy koma tili mavuto. Nkualongosera mavuto komanso kuti tione kuti World Bank ndi boma la Malawi lingaende bwanji. Boma lati lakhazikitsa mfundo zatsopano zakagwiritsidwe ntchito kachuma ngati njira imodzi yofuna kusamalira chuma cha boma. Zina mwa mfundozi ndi kulamula kuti pasagulidwenso galimoto zatsopano ku nthambi za boma mpaka pamene adzasinthire mfundozi. Izi zatsimikizidwa mu chikalata chomwe watulutsa mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi. Mwayi mtumodzi ali ndi ripoti ili. Kuyambira lero pita mtsogolomu boma lauza akuluakulu a mboma kuti adzifunsa kayi kwa mlembi wamkulu wa boma asanavomereze kugwiritsa ntchito ndalama zambiri pogula kapena kulipira zinthu. Kulemba anthu atsopano ntchito kwayamba kwayima ndipo kukweza anthu pa udindo ochokera grade F kudzichitika pokhapokha nthambi yosunga ndalama ya treasury komanso yolemba anthu ntchito mboma yavomereza kuti ndalama zilipo. Polankhulapo nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ayikira kumbuyo mfundozi kamba kuti zithandiza kusunga ndalama za boma. Ndizoona kuti leroli boma lapereka ndondomeko lomwe lifuna kuti khwimise mwina magwirisiro achuma kuti so pamene pakumaoneka ndalama pamene pomwe pasekedwe. Chifukwa yake muona a president athu atilangiza ife kuti atiye tichepeseni ndalama amene zikuonongekera. So zomwe mwaona zija zimene takonza zija ncholinga chake kuti mwina tichepese ndalama zimene zikuonongeka. Cholinga chake mwina tichepese munganenamo kuti ndalama zisamangoonongeka. Ngati pangapeze kuti tikuononga tikugwisa ntchito ndalama zigwire ntchito yoti ziwapindulira Malawi osati kungononga pasi yosafunikira. Chifukwa yake president athu atiuza ife kuti tipange issue ma directive yomwe apanga chief secretary apanga communicate. Cholinga chake ndikuti tisunge ndalama tigwise ntchito bwino pogwisa ntchito ndalama tigulise kuti Malawi apindule osati kungononga ayi. Zina mwa mfundozi ndi zoti akuluakulu a boma adzipereka malipoti a mndandanda wa anthu omwe ali pa malipiro payroll pa Chingerezi ku nthambi yolemba anthu ntchito ya Department of Human Resource Management and Development. Maunduna komanso nthambi za boma zalamulidwa kuti zidzichitira misonkhano ndi mikumano yake pa maofesi awo kapena kudzera pa makina a internet. Pa za maulendo akunja boma latenga njira imodzi yofuna kusamala ndalama zakunja maulendowo achepetsedwa ndipo akuluakulu a boma adzenera kuvomerezedwa ndi mlembi wamkulu wa boma kapena mtsogoleri wa dziko lino. Pakadali pano mlembi wamkulu wa boma ndiye mwadzivomereza chiwerengero cha anthu omwe akupita pa ulendo wakunja. Ngati ulendowu ndolipiridwa ndi abwenzi kapena anthu omwe athandiza dziko lino boma silidzipereka ndalama zapamwamba. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Pakadali pano katswiri olankhulapo pa nkhani zolamulira wabwino Master Mfuni walangiza maunduna, nthambi za boma ndi kampani za boma kuti asanyalanyaze kutsatira ndondomeko zatsopano zothandiza kukonzanso chuma cha dziko lino. Tiyamikire boma zimene apanga pachizungu timati long overdue ndi chinthu chomwe chikanapangika kalekale ndi boma lidapita koma sidapange. Chimene apanga chithandiza kwambiri kuti chuma cha dziko la Malawi chiyende bwino koma makamaka kuti ukhale bata ndi mtendere. Chifukwa chokuti nthawi zambiri zinthu zimene iwo akuti zichepe kuonongedwa chuma cha boma kuonongedwa kupyolera maulendo akunja malawansi amene amalandira anthu amene amasangalala ndi ochepa kwambiri pamene Amalawi amene ali pansi m'mizimu amavutika ochepawo amasangalalabe. Ndeni zizi zithandiza kuti chuma cha dziko chiyende bwino komanso anthu asangalale. Abale dziko lakale boma lakale lijadalephera chifukwa chakuti sadakwaniritse zokhumba za anthu pansi wochepa mwamba munthu amene amasangalala. Ndi awawo akunena kuti yayi tifuna anthu apansi pa ground asangalale tisatire ndondomeko mfundo zokhwima kuti chuma chiyambenso kuyenda bwino. Zinthu zimene zisikoyamba kuti zipangike maboma mbuyo akhala kupanga boma limene lachoka lidalephera kuti lipange. Ndeno akuluakulu amene akugwira ntchito maunduna
ma department muma parastate organization akuluakulu awawa tigwire limodzi ndi boma pa mfundo zimenezi tisamapange zina zosusana nawo ayi. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda ali ku Doha mdziko la Qatar komwe ali nawo pa msonkhano ona ntchito za chitukuko chosiyanasiyana omwe akutchula kuti Second World Summit for Social Development. Cholinga cha msonkhanowu ndikuonetsetsa kuti maiko akulimbikira pokhazikitsa ndondomeko zothetsa umphawi komanso kusowa kwa ntchito. Poyankhula pa msonkhanowu Dr. Chaponda ati mfundo za msonkhanowu ndi zofanana ndi mfundo za chitukuko cha boma la Malawi. Zambiri mulipoti ili la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi Chaponda, dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira ntchito yolimbana ndi umphawi monga National Social Protection Policy zomwe zikuthandizira kutukula anthu osauka omwe akhala kukumana ndi mavuto ozakamba kakusintha kwa nyengo. Pazokambiranazi, Dr. Chaponda afotokozanso za ndondomeko ya boma yoti maphunziro a sukulu za sekondari akhale aulere. Iwo ati chitukuko chotere ndi chimodzi mwa nsanamira zoonetsetsa kuti anthu akukhala ndi maphunziro abwino zomwe zingathandizire kuti akhalenso ndi umoyo wabwino. Gawo lina Dr. Chaponda afotokozaponso ndi zakuchita bwino kwa dziko lino pa nkhani zothetsa maukwati a ana, kutukula amayi okalamba komanso anthu olumala, pomwe boma lakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana m'magawo onsewa. Msonkhanowu ukudza kusatira mfundo za bungwe la United Nations pofuna kuonetsetsa kuti maiko akuchita zotheka pofuna kufikira mfundo za ndondomeko ya chitukuko ya 2030 agenda. Ndine Geoffrey Chinawa. Muonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Yvonne Tamanda Poya. Tiyentonenso mitu yake. Takulandiraniso ku nkhani zathu masanano popitiriza tipitirira ndi nkhani yoti alimi mdziko muno akuwalimbikitsa kuti atsatire uthenga okhudza momwe mvula igwere chaka chino omwe amapereka a nthambi yoona zakusintha kwa nyengo. Izi zadza pomwe mbali zina za madera pakati ndi kumwera kwagwa mvula zomwe zingachititse kuti alimi ena apupulume kudzala mbewu m'minda. Everest Ching'ambe ali ndi zambiri mulipotiri. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona zakusintha kwa nyengo a Charles Vanya achenjeza alimi kuti asayambe kuchita chisankho chodzala mbewu asanamvetsetse bwinobwino uthenga wa mmene mvula igwere mdera mwawo. Katswiri pa zaulimi Ron Chilumpha walangiza alimiwa kuti akhalenso ndi chidwi cholima mbewu zina zomwe nzopirira kung'amba osati chimanga chokha. Mvula zomwe zikuyembekeza chaka chino madera ena alandira mvula yawo mkatikati mwa mwezi wa December wa November, pamene ena azalandira mvula kumapeto kwa November kapena kumayambiriro kwa December. Ndiye pachifukwa ichichi madera omwe tinanena kuti mvula yawo izagwa mkatikati mwa mwezi wa November, ngati kudera kwalandira mvula yokwanira mlingo omwe anzathu ona za malimidwe amanena ndiye kuti anthu oterowo akhoza kupezeka kuti adzala chifukwa mbewu yawo ikumana ndi mvula yeniyeni. Komano kuli kumadera kwina konena kuti tinanena kuti mvula izagwa kumapeto kwa November kapena December, ndiye kuti anthu kuti adzale panopa chifukwa cha mmene dzuwa likuombera nkuteka una kuti chinyezi chimenechi sichingasungike zotsatira zake akhoza kutaya mbewu. Dziko la Malawi lakhala likulimbana ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo zomwe zasokoneza ntchito za ulimi zimenenso dziko lino limadalira kwambiri pa chuma chake. Everest Ching'ambe, MBC Blantyre. Mpingo wa Anglican mu Diocese ya Upper Shire yatsindika kufunika kokhala ndi malo abwino ophunzirira ngati njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za maphunziro mdziko muno. Bishop William Jombo wa Diocese ya Upper Shire walankhula izi ku Mangochi pa mwambo opereka midadada ya sukulu yomwe yakonzedwanso bwino patatha chaka chimodzi kuchokera pomwe midadadayi inaonongeka ndi mvula ya mphamvu. Sotindazi walemba lipoti limene akuwerenga Owen Wavula. Ophunzira apa sukulu ya Mpondasi m'boma la Mangochi akusimba lokoma tsopano pomwe ntchito yokonzanso zipinda zophunzirira zomwe zinaonongeka ndi mvula ya mphamvu yafika kumapeto, zomwe zikupereka chiyembekezo choti ntchito za maphunziro zipita patsogolo. Ntchito iyi yachitika kudzera ku mpingo wa Anglican mu Diocese ya Upper Shire ndi thandizo la ndalama zokwana 43 million kwacha kuchokera ku Diocese ya Birmingham ku Mangalande.
Polankhula pamwambo opereka midadada ya sukuluyi, Bishop William Mchombo wa mpingo wa Anglican mu diocese ya Apashire wabwerezanso kuti mpingowu ndi wodzipereka kuonetsetsa kuti ntchito za maphunziro zikupita patsogolo, ndipo anati malo abwino ophunzirira ndi njira imodzi yothandiza kutukula maphunziro. Ndalama zimene zakulisudwa ntchito apa zifika pafupi 43 million kwacha amene atithandizira ndi a diocese ya Birmingham kuchokera ku Mangalande. Diocese ya Birmingham ili pa ubale ndi ma Anglican Church mu dziko la Malawi, ndiponso tinafikira kuti atithandize, ndiponso anayankha mwabwino, ndiponso anatithandiza ndi 43 million kwacha kuti rehabilitate mabloko awiri amene lero aperekedwanso ku skolo. Pothirirapo ndemanga, mbusa Paul Brashard wa diocese ya Birmingham ku Mangalande wati anali okondwa kutengapo mbali kuthandizira kuchepetsa mavuto omwe ophunzira amakumana nawo pa sukulu ya Mpondasi. Pakadali pano mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Mpondasi a Dave Kanyama apitiriza kupempha thandizo la zipinda zophunziramo ndi zimbudzi chifukwa cha kuchuluka kwa ophunzira. Sukuluyi ili ndi ophunzira pafupifupi 5,000 ndi aphunzitsi okwana 79. Akuluakulu a National Bank ati pakufunika kugwirana manja pa ntchito zolimbikitsa uchembere wabwino mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Ive Mushali ati ndikofunika kuti kampani makamaka za ntchito zachuma zizithandiza boma potukula uchembere wabwino poonetsetsa kuti miyoyo ya amayi ndi makanda ikupulumuka. Zambiri mulipotiri. Pofuna kutengapo gawo pa ntchito yolimbikitsa uchembere wabwino ndi kuchepetsa chiwerengero cha imfa za amayi ndi ana mu nthawi yobereka, nyumba yosindikiza nkhani ya Nation Publications Limited NPL inakhazikitsa ndondomeko yotolera ndalama zothandizira zipatala zochirira amayi yotchedwa Mothers Fund Run. Chaka chino akufuna kutolera ndalama zokwana 500 million kwacha zothandizira chipatala chachikulu cha Kasungu. Ndipo a National Bank of Malawi apereka thandizo la ndalama zokwana 20 million kwacha ku ndondomeko ya Mothers Fund Run ya chaka chinoyi, monga momwe akufotokozera. Ndeti mafuna sokuti maprofit amene ajawo tizigawana ndi customers athu amene amatipatsa ife business. One way of kugawana nawo, sharing those profits, ndi mmene tapangira panopo kupereka ndalama yothandizira ku Mothers Fund Run, kuthandiza azimayi kuti akamabereka asamakumane ndi mavuto oti ndiwopeweka asamafe while giving birth, because mavuto ambiri amene amapezeka ndi azimayi kumamwalira, ana kumamwalira akubereka ndi chifukwa choti amasowa ma equipment. So National Bank timatha kuthandiza kugula ma equipment amenewo kuti azipezeka mzipatala kumene azimayi amabereka, kuthandiza azimayi opobereka oro kuthandiza ana obadwawo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu aku NPL Emmanuel Luciano wati izi zithandiza kupulumutsa miyoyo yochuluka. Nation Publications Limited tiliyothokoza kwambiri ku bank ya National Bank PLC chifukwa cha kupereka 20 million imene ndalama yayikulu kwambiri. Tikaona akakasi koyamba akhala kutengapo gawo kumbali yokulimbana ndi kuti azimayi amene aloyembekezera asamamwalire pakubereka komanso ana asamamwalire pakubereka. Ubale wathu ndi a National Bank kuyambira chaka cha 2013 akhala kubwera ndi zithandizo zosiyanasiyana kuthandiza kuti chilinganizo chimene chicho chipitirire. Komanso mukhoza kuona kuti nawonso paokha a National Bank akhalanso akuchitapo akutenga mbali pa ma initiative ngati amenewa popanganso panga donate equipment kapena so zina zofunikira mzipatalamo kuti nkhani yokulimbana ndi kubweretsa uchembere wabwino iyende bwino. Chipatala cha Kasungu chikukumana ndi mavuto amadzi komanso kusowa zipangizo zothandizira amayi pobereka. Edin Chimoyo, MBC, Blantyre. Mu nkhani za masewero, mpikisano wa masewero a golf wotchedwa Blantyre Sports Club Summer Tour uli mkati ku Blantyre Sports Club. Mpikisano omwe ndi wa masiku atatu kuyambira lero mpaka la Mulungu wabweretsa pamodzi osewera opitirira 130 m'magawo onse. Wachiwiri mtsogoleri wa osewera ku timu ya golf ya Blantyre Sports Club Chani Mkhwazi wati kubwera
kwa makampani a UGI ndi Pinnacle Financial Services kudzathandiza ndi ndalama zokwana 16 million kwacha kupereka chikoka chachikulu pa mpikisanowu. Mkhwazi akufotokoza. Tournament imene the second edition edition yoyamba Pinnacle Financial Services anali headline sponsor, panali soma sponsors ena, and iwo ndi UGI apanga partner kuti azisamalira tournament imene chaka chiliyonse. So moti sponsorship ya tournament ya Summer Tour ili sorted panova ati ikhala m'manja mwa Pinnacle ndi United General Insurance Company. Ife ndifokonda kuti at least chaka chiliyonse tiziziwa kuti partners athu okhazikika ndi awiri amene tachulawo. Chaka chino ndi format yake sidasinthe, ndi championship format. Ndi makategoriz angapo, oyamba ndi ajatimati ya pro am, anyamata achisuziro oti amamenya gofu wambiri oposa enawa amene wapikisana masiku atatu. Then kachiwiri pali championship division amene wawa amakhala handicap ochoka 0 mpaka 10. Then pali amene wamenya masiku awiri. Then pali A division amene wa from 10 handicap to 17 handicap amene waso amenya masiku awiri. Then ndi a B division amene amachoka 18 mpaka 24 amene waso amenya masiku awiri. And pali ma ladies amene so akupanga nawo participate amene waso amenya masiku awiri, koma ma ladies apanga format imene timati medo imene munthu umapanga ma stroke akonse kuchoserapo handicap pamene ena awazipanga stroke play imene zimene wamenya shoti iliyonse imene wamenya imawerengedwa. Amene amenya mashoti ochepesesayo ndi amene amawina. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mathero pa nkhani zathu masanano kumatisana